is tócha ó heh an rud sin ná bhfuil is muintir noch sin ná ríre tag an hánig má heir ó beal an gael is má bháthir ó réan na rí agus níor chuig ceachtracha riamh níor a bhéon dúracha dul san isce níor snáfacha na fe. Ach just cain fé sin bhíon a dul timpeall aber tamil siaris dul timpeall déanamh taidir chóirsaí mara caint le iascarí as mar sin de. Ach gcónaí má hasnaíonn tú caint le duine bhfuil buinte chuir leis a bharige tá ní le ceiste bháin ina gceannacha agus sinné carhhastaid cean. Mar níiad fa bheith ó an áteile ach ar a ggóstas, tá meach is a go cean áit ar a ggósta bheith dís díirech hiigi dís ceantais duine bheitcha. So cha hain leanúntar aige lót lo gan stád sa spántóibh go raibh tuiscinnte go mar a bharige agus just mar bhíon ceis sin na teachta bagat so agus nuair a chluise dís mean san treist tamil hiigi dís bhfuil tá tuiscinnte ag an ige sin an saisrad. Ach tá chun sais lót begáinín fum héin is toch vís chuoine bheit an sais titil na miseagus an le bhóg ach bhí mé géisteach le gach inge caint agus sais athraín begáinín ach an ciad rud rií ná just chun sais cad a bhreathim mar gheollar an báid seo agus an rud a smó ná an báid seo ar bharige an le bhóg. Tá sé ar nós faoileán sin an rud agus má écinn tú riamh faoileán agus tuntracha techt aber bíon an faoileán díreach sitar nisce agus péáit as a dagan an tón ní bhíonn siad ní chun sé ní chun sé astal bhnécha. So a go bhhain má bhíon na tuntracha brise aber faníonn sé seo díreach mar atá sé má thug an tón mór fiú braidsaid mar a den siad as béarla ardíonn sé suas mar sin as teann sé síos a rís. So brahan tú tá sé paradox go pointáireach brahan tú má tá taithígad brahan tú anna bháilte sna báid seo. Deirtí gur bíad dá bhéad gur bíad na báid is fearr farige nó ceantas na báid is fearr farige ar domhan agus an áit na háitna na úsáidtí agus mar sin de aber a gorcaghine as a gúnta an fláir agus ar fud chóstan íothar bhí dis de plé leis na farigí is measa ar domhan seachas beidir an Southern Ocean na leis an Arctic. So sin an tais agus an rud atá gardúing uanta ní hiigeníd cé comma hastáise. An taobhéile ná caithíonn sé fuireann. Tá cúpla rud a gceist nuair a hen tú macha mád aber éon bád. Tá tú scarthamach an dír an rud vís chuas ar luamh uair bháin go Milford Haven agus chuas éigen ní chur is poimmuín as an captéin. Bhí cúpla rud ná cheapas a bhí gceart agus an san dír tas naon tú sanas tas naon tú smaoine was a fiochan timpeall ar an crú má thar léon rud éigen an mise bheith techt in áit an captéin nó cé sa crú go bhíoting brathartha nó conas íoting na daine seo tharacht le chéile agus an job is fearr a dhéanamh aber muna mian an fearr nenimas a bheith na chaptéin ina chaptéin. So tugann sé is léargustit ar crú agus ar fuireann. So buine sé sin comán san leis an obair i gine míad aber in Meitheal Mara le daine ógra le díofa leds atá fian amach is amach. Cuide chun ní féidir iad a scónrú ach ar a léad má chun túisteach a mád iad ní tú díreach a chaint fé
bádóireacht agus bheith cuairmeach dul isteach sa mach agus catú fannach socair agus tá spermeidir conas rábhíocht as mar sin de. Agus tean tú mach bíonn siad bécic beidir agus déanamh sa súd ach díoga níag tean sé na líortha níl an sahanis ach an genge tá sa bhád. So bíon cócht a go an son ortha agus is féidir le kind of agus tá deise go an son rud éigen na dhéanamh le. An rud de fé sin ná tá rud beidir goach hennig fisigh siceolaí fé ach tá daoine ann óg agus éasta agus tá sé anna dheachracha rhythm a chiméad, rhythm a chiméad. Agus credim go minic sé sin le rud éigen atá ionta agus bíon duine uaireanta daoine óg aber go mbíonn míad na gobbar le agus bíonn siad sa scape nó bíonn beidir tá rud éig na choristeachartha. Cha an fáinne bheith agat ach má cléann siad leis an rhythm brahan tú láitheach go bhfuil feabhas take ortha ina cheann nó ina inking ná rud éigean. So sin iad na rudaí. Is breidm sa tros fada ar a bharige dhéanamhanta sa chuamar uair a bháin ón lascaiad go dí inis meáin. Stoppa mar gá uair ar an dros. Ach má thocraíonn an crú síos ní gá éon ocail a rá agus tan tú díreach tá sé deirm sé sais meditation sé héana áíre agus brahan tú ceangal leis a grú agus ceangal ar a dríocht amach sé héastácha. Tá an gafa leis an dríocht sin ach na ríide ní aim annach chuid deisina mar a bhfuil fé láthair chun teangáil a dhéanamh leis. So is tócha mar chúl rabbar chahas roinn bhama in achras Meitheal an Gaeilge agus réanaí a gabbar le mar húncalaí agus ag an nám sin aber bhí capala gimeistecha ní a bhéon treachtas acha. Ach an rud a thógas as an táimechas an son aber ná go raibh gacha inge chothrom. Bhí an cíistearíoch cíanna i ngachtaigh bhíoch duine bháine dul go dtíon crémarí an teachtain seos duine eile bheoch examnar a bháin a dul thart idir na tithe nachras aber. Bhíoch daoine stachas amach a gcónaí. Bhíoch seacharáin mar a deirech me henathair, bhíoch na seacharáin se dul timpeall chun sa díaring lochtdéis cédéad fágléachartha ach seacharáin nó aige shaor, bheith aige shaor an sa san siúd sin iad na focail bheith me hena bháthir bini máthir bini sais bónraíon an tí sin. Ach bhí fáilte rómpa, bheith sí súl leis an tom go dagacha le héad hagach daoine áithe cútha beidir uairsa teachtain agus bheith béle bheith grain bíige chu. So ní a bhéine fág amach aber bhí áit ag gachéine fiú go ráidir geall leis glannas a meabhar le. Bhí áit a chu fiú mar cheap mágaigh nó péarad sin. So aber nuair a héimaraigh cheapfá beidir gur smaoi níos ar na rudaí san agus ar a bheolsúnach san aber ag an nám agus gur bheartaíos an san ó réime agus bunóime Meitheal Mara ná péarad chun na rudaí seo chur a bhaim. Ach in áíre go minic níor higas na cúiseanna bhí a chur mé an tró go dtí na dhéag
So má tá lát mar bhfuil is gom, ní raibh is gom ag an nám ach tá fiochan siar ar anis, agus is féidir mar ó bin an cúise bhí lei sin. A camera chuise sin I bhain go mór arm. Agus ó heh aber ní a bheith an electricus in na néanaigh nuair a bhí ógus ó raibh sé in achras a raibh. Ach an scónra hagan ar roiine nómh nuair aber tá ní bheith mír an an electricus a bheith gain nó ní bheith tepig ar a góras seo agus ar a góras siúd. Braham, ní mar rá ghuiile me Saol leis, nó perad, ach ní chun sé an scónra chéar an áramsa. Mar tá gom, más féidir an prátaí síl a gáil, tá forstarlís chorra gomlin is am chróma, so braham go sláníl bail ar dánarm. Is féidir an choras aige titim mas a chéad na perad, ach ní amach amach, ach cháir me dul. So anyway, so chu sé bhaid marm agus aber chuas ar scil bhí anna híime gom I dachas ar fear tamil agus an san thugus 6 dream dá a bhfuil leis agus chuas a gobar rudaí difriúla chuas an nas chuige dhéanas cuas an ingealtóireacht hí sa tógant stáisiún ginte electric in Moneypoint agus in Aide a fear tamil. Agus bhuinas anna hása was cain rá. Mar nuair atá níos stíochta chuir isteach agus más ingealtóirta bhfuil sinné an tám duite aber, mar tá na huairla sí agus tá na hachfaní a gud chun rud mór a dhéanamh, you know. So sin mar a bhí sé. Derim a fiochan siar gur tá ingealtóireacht anna iascar fad actually. Tá sé lo a ciúin is féidir ní léon dechrach leis, really, you know. Ní feice. Ach, ingealtóireacht riine inis, sindúchláin. Conas is féidir daoine chuir sa túil, I bríúla daoine níadar le. Sin tá mar rás is ní a bhis go mé go nám. Anyway, dá agus ingealtóireacht agus chastá bhí slumpóna go nám agus bhí lena óga going agus ní heasta gúin dul a teistil agus chus a deisiútaí agus rudí mar sin. So tócha bhí bhí ar scéman na fáis agus rudí mar sin. Idir Adhmad. Agus bhís mar chunrathóir bheog ar fear tamil comá mar sin. So, bhís a dridim le dachad agus bhrachas chaime mar chéigean a gágan tí dhéag nó rud éigean mar sin. Bhís ar scéim fás le Gaeltacht gorchuige ag an nám agus fuaras amach chun scéim fás a chur ar bun. Chafa committee a bheith agad. Ní raibh príomhdúla go committees na tuiscintar a ná feic. Chus a cultúr aigid agus rud a bháin a heasna amachtam bhí fear a bháin go raibh le aigid uig agus múna greideach sé go raibh dúil mór a go an aigid ní thuairach sé aigid dom. Bhí éonsaid. So chahastais grós chun mach Saol é sin dhéanamh ar bhán, production line ceart agus an dán ar fad a flúcha le maidils duna bhóga. Ach se tam dul trómhain is well, cúpla rud is tócha a bhfuine leis a bharige, na daoine héanaar a bharige agus is rud is achfuin an háchtach é idir daoine héanaar bharige tagann siad a gáir ar a chéile. Agus sin sais rúl dlí nó rud banúsach. So, chuas go dtí lucht an Royal Cork Yacht Club aber a gorcaig na Merchant Princes mar a go lein siad artha. Ní a bhís go chadar conas mar an éireochtlam ach
chuireadh fáilte mórrán. Agus is cuiinem go dó as is rud é gur fiú a rá béidir. Bhís le bóla le fear mór le rá únéir fapéir I gcorcaig tid. Agus ar a bhín scil hir ná ríris dal lorg aige an duine seo ná a bhíanana hena go mar. Ach bhí cara lom a bhí scoil leis. So dúirt sé lom cúpla gur a bhena chúla géin ndéanamh rudaí agus mar sin de. So nuair a bhualas leis, ní rá sa bhuala leis an fear mór seo, bhí sa bhuala le fear a dhéan steam engines agus rudaí mar sin. So ní dúirt feic mar jaall Seo rud tá sé díanta go minic má tá me bhuala le duine mór aber is mailam ólas sais persanta, anas gur féadlam ceangal persanta dhéanamh leis an duine. Agus is mailam é sin. So in dairiglam chara méid níis. Fuair mar anna hacaíocht agus ag an nám bhí na corach a ráis agus na naomhóg a ráis sais a dul seo fithe bliain ó hin tachanámaise náí. So bhí sé sin mar chuide go níanamís ceiricín ó cúcín dus na seanna naomhóg go ibre mar go rád dul a léig agus go raibh an corach ráis a tacht san áit deireach daoine ó ní bail an corach tá na bhísigh rásaí na corach an san le DNA. Ach bheith an ndéanamh a bhí an seasamh in ag na farigíos mar sin de bheith sé methe as an Saol. So, yeah, sin chuid déanais. Bhrán a runis, cha mé just... yeah, rinne sin is tócha, is fiú beidir pí a beag an cúra eile a thuairt. Cheannaíos mé héin agus carlam chumar siar go chorcaghine agus cheannaí mar naomhóg do shrúr mar an ggéan leis a counted. So bhís a rábhíocht léing giascoch macréile mar sin de. Agus hagas daoine chuam agus deidir díos nach áling an bád is beautiful boat. Did you make it yourself? No. Chasadíist ar a Saol a rééis ar bhhailídís leo. So bhí sais so bheith sé go deas ceanna dhéanamh. Bhí taithí beag go mar aimimedóireacht, so dí gceannaí ag dúirt ní a bhéon bhainte gom leis a bharige ná riire, ní a bhéon bhainte gom ba ceard é seo a bhí ag daoine áirithe ag animnacha áirithe bhaineidir de déanamh na bhóg agus mar sin de ní raibh sé sin a gomsa. Agus bhí rá níotainge ag dhéanamh ach an san dúirt féigeire dúirt ní lenach aimimedóireacht ag deire. So thosnaíos sa séide go baile agus tháinig fearr ó chaisleán gréire chun gach caicís aber mar bhíon sáte cad ba chuirda mé dhéanamh agus mar sin de. So bin céim is tócha agus an rud eile ná bhíon a dul cúcha lorg tuisí agus mar sin de agus thugadís méid áirithe deit ach an son bin deire leis ní heastócha hiile rá leat. Ach so bhís mar sin a fe tamil conas is féadlam teach timpeall leis seanis agus féigeire dúirt bhfuil fága mé óna tosnámé. A luthas as níos roineidir gacholalas a bhí coilm mar bhís tréis céim a thógant. Agus bheidís freigrach as an obair a dhéanhainse mar gur sais bhí sé déanamh machchasáil an ceanna bhí gom agus iad sanna daoine dhéanaad as tóga go isteach sa chóras mé diaad farrá. So ba húntaach an é sin. Le mé raig bugáin just chun pictúra a thuairt dí tá sé seo móta. Just an áit hena bhfuil Meitheal Mara in nómh mar
Tá tasna 0-0 Well, just chun mar ní is daoine táim se ceangailta le Meitheal Mara inis ach nílim fosta hain. Siúlaisteach an is anmh aber bheith bíon daoine ag obair ann sin rud a bháin agus sais léargus níochan daoine ag obair a thuile agus sé an sais rud is tearing hí dá bhíoh tá chuoine bhir ná daoine ag obair is béile daoine bheith fiochantar chuoine ag obair agus is beag deis inniuh bheith fiochantar daoine ag obair. Tá an daoine timpeall an póing an Saothar Phádraig sáin siad a cheannaisteach agus séamas an tá gceannas ar an gearblainn ní thugann sé an ád ortha mar a dhéanann gach cheardaí riamh mar gur chuirmú ama bheith a gceist bheith chaint leis an pléice seo siúlaisteach fitrú timpeall. So dá heasóch fáda ódar fear tamil hagacht den éigen cúd agus an san beidir go thugadís timpeall tá nó dámach rud éigen á le rugil gut ná péad. nó deirtí go minic nuair a bhís ann agus bhí buntáiste leis as mí bhí buntáiste leis ná deir díos have you any boss here? Who's the boss? Go minic bhain sé gobar an sa agus bheith mis go léir gobar an sa agus thugad inaisteach agus bhain sé fiochan timpeall an díos. Agus héach den éigen chútha agus lena díos a raidle. Bhí sé slí eitbéidir ó thaobh banistíocht ann agus mis sé ba chúis le sin istócha. Tá sé ráite gom le daoine chur ceistarm a bhí mar teachtaisteach going i dtéanamh cuasaí. Nuair a hagann tú teibhistí den gceantar sa tá tú mar chuideann don pobl atá teibhistí den áite. So níl á lorg go going mhuait ach go níocha tú íireacht éigean ar a léad ná chuir tú ná naig san obair. Inis daoine óga bhíon tréis bheithe bríosún agus rudí mar sin chun siad in aig gachrod le. Sin just an sin i ggéanaan cúra bhí acu dóibh sin an slí bhfuilid. So béidir go cafa is tócha bíonn siad a fiochan tart agus braithann siad tá stifaisiúlan sa déanana siad íireachtaí chuiristeach a rudaí agus chafa fáinne bheith agat. Agus dúirt le den éigen uair a bháin aber ní dhéanach sé feic ach uaireanta chuireach sé gáirí an drám agus chóráach sé leis an obair. So dúirt tá cead agat bheith mar sin an sa mar ná a puin éfortán chuig éon deile ach bheith daoine eile san agus bheith géirí chuiristeach ar ghaoine agus mar sin de. An rud is measa go bhíad fá dhéanamh istí an sa ná bheithe cúil chaint agus ag cothú achran i meas na naoine. Agus sin rud go mbeidh anna dhéan nuair a hasnóch a lehéad san mar bhechan bhí mar a brath meascáin do ghaoine bheith san áit agus agsúlacht mór idir na daoine bheith daoine gur ealaíontóirí iad ba bhreail ó bheith obair sa spás seo mar go raibh cheardaíocht a gceist is mar bheith sé sin gceist. Bheith an drama bhí bríosún an bheith daoine go raibh feibanna le drogaíoch agus rudí mar sin. Ní míist é sin go léir a chiméad aber gan beirú hart. Gan an meascáin a bheith a gceart le go midíist go meach na daoine bháin a fóla más na daoine eile nó just iad a bheith congracht a chéile hagacht tuiscint éigean.
Sin chud Meitheal Mara aber thuastair san tá leabhar mar gheall báid seoil na Gailí fáilte going. Tá páirt going really in annach chud rudaí a bhaineann le cuasaí mara sa tír. Inis rud eile is tócha gur fiú a lua nó agus a rís tá sé fiochan siar an rud. Tá bord banistíochta going Company Limited by Guarantee sethe. I gcónaí bhí heasta gúim go mbeadh obair a dhéanamh agus gur béis sin an leith is fearr do dhaoine ná obair a bheith siúil agus bheithiigh obair. Ach na coiníalacha eile timpeall a bheith có fábhreacht dóibh agus bhíotar sé bheith. Gléití buna hóir Meitheal Mara ormsa níos os roedd ag bhfuil fecht a réglam. An rud a bheann a gcónaí bhíoh daoine ó eicmí difriúla le chailíochtaí difriúla mar bord banistíochta going. Agus go minic iad san a dhéanach aber deireadh gur ailsigh Meitheal Mara leabhar, bhfuil an áiríre sé fearr a bhain atá go deonach mar don ó líonse ó clúndartha. An méid ibre a chun sé sin isteach ina aon rud a thugann sé fé is ingealtóir sethe chum más. Cáiríonn sé sin seachas cúnta sáir. Má hagann duine eile isteach aber scéim fás nó rud éige mar sin, má tá bua chu sin smaoineh bhí ann an chun ceapa bheitán, roigh an nó I dro na buntáistí atá ann, tá a réimiid má hagann duine isteach le síimeacha leabhar siú, well, I breomí timpeall sin, nó cuide going. So bhí mar an bheith an flexible is tócha go pointáire. So, beidir go bíú conas scil áthebh conas a thosnaí amach. Chuamar gur fuair an na bhóg trúr, bhí rás mór a London the Great River Race, agus chuig best a bhí ó cúlra sliding seat Olympic rowing, best canrais. Chuamar a tréáil chun dul go London go dtí an Great River Race, agus sa chorach trúr atá gom sa fós. Agus bhuamar an rás. Bhí aber gáithíad chuig go bád ná rud éige nó, agus bhrinne get ú fás a chasing gur bhuamar an rás, agus má tá taithí géinear bheith rábhíocht le má chail an tú an stróch aber tean gach rud san éir aber ach rás handicap a bethe. So bhí mar a dul fé Putney Bridge agus bhí mar fearr rowing amach bhfuil mar seo sa bhád, agus ní a bheith an bád le feiscint os ar ggóir, so dúir mar caiigh bhfuil míad chun tosaigh, agus hep láithreach ar an stróch. So bin rud dúir mar ag an am sin díoch mís rud mar seo ag dhéanamh a gorcaig sin nó chu trí, go bhíoh trí rása chur ar bun den tóirta. So ag an am céanna bhí mar mar náing agus bhí bád a teachtanas ón Tallships in Boston ón Falling, agus bhí fearr an ardern deich, chuamar saiste pacing suas an náing leis an báid seoilte, agus bhí idir fearr aring agus dúirdar go ramar a déanamh 7 nats agus mar sin de. Bhí fearr annas chuir sé ceistream seinis sa ar chuoiníos ar na bhóga thugann tnéachar. Could you build a naivóg? Agus cá tú chuoine bheith an ceist, could you? I could.
would you come to California and build one there? I would. So it's a kind of, punkanach, you know, it's like something about, I mean, yeah, ní chód me sin rag puintáach. Anyway, sin an neon a bhí gom, se, ní réon lochtar an punkanach. So anyway, chuise leach an eisiau am ystúte, could you come in April? I've started out with Virgin Atlantic, bladi. Anyway, hála sé, fé gere, agus chuas amach Los Angeles, agus níos a luhas a chuala an ceistúig hasníos I gobbar ceann na dhéanamh. Agla go dagach sé chun críoch, ní raibh sé críochna gom. So chuas amach an anyway chun scil, garid I dhéanamh an scil, Southern California is as blue as a boy can be, I think fi sé James Taylor. Ach, like Oscar Saol dósa, that like didn't with Southern California cracked, like, you know, tá gach sort I know, agus tá mion difriúlach a go léir, agus. So, vís mar the awesome boat builder, hagadís home. Oh, the awesome boat builder. Ach, an rudí gin sé dó, fiú an méid sin a ráilm, bhrahas níos láidre, like, agus sin an bua atá a chu an son as caiine a rá, like. Níidir an é sinna dal Saol go dag méid ó áit bitir bhí nó an a raibh seis brúte síos rud éigen nó péradach nuair a hen tú Saol, wow, bíon tú, you know, chud túgann sé misneachtar. So, yeah, bhuailas an son le fear go raibh tunnachar an a bhór ge orm, brion ó achíring, Brian Hearn, tá sé chailtanis benacht éiles le gábhlíon nuas. Garbhacht le James Conley, néidir go séideag, as bhí sé gobbar le dúchasig America, Haas, bhí gobbar I California mar traidisiúnta nois mar a bhí a henachir, fer anna himúil ar fad. Hánig sé, chuala sé go rás ann, agus bhí ponytail Phádraig síos go dtíon na háin, gabh leis fiosóg mór líad, agus noch an fear seo is bhíoh sé dul timpeall an áit go rás ag gobbar, feararm. Agus bhí fear eile go rás, ceoltóir go rás a chaint leis, agus bhíoh sé sin a chaint le brion. So, bhí sé géala cata a siúla, as bhí sé mé anar am a hán agus, like, ní bhechas go cad a siúla. Ach, bhí sé géalaigh áil amach ar a bhliprecha an mise. No tays pediwechar, no, lucky charms, not taken. So, chuas, bhí, like, chaig go bhreise gur rás réasúnta dá ríre. So thóg sé féin a scíán me go puintáir, like. Agus, stocha bin America, stocha déting sin agus mar sin, mat bhí sé tú ginsengdom, dum, chun mé chémat sa túl, like, mar bhí an sprucha tacht, bhí an bád le láinseáil. Dála míos anna chuid mar jólar stair na tíre seo bhaid siar, agus just scéalaí anna bheog. Chahadíist na daine seo hagadíist an den dead a seachnas, bhí díist léasta mar Celtic, mar bhí sa Celt camp. Agus chahadíist bíorla ailí se héan, Elizabethan English, bheith lótacha, you know, cuidecha Vietnam vet a behiad agus daine difriúla, like, anna himúil. Ach, bhí fear a bhain ón agus, so dúradar, oní tá Elizabethan English a gut a hana. So ní gá go sé an ceachta dhéanamh. So, bhí sé sin áráid, ach bhí an fear se agus bhí mistin ar gléasta suas an san nuair a heart na daine machchas an áite Renaissance féar a bethe. Bhuine mí daine na giúbail agus péad agus
bhí mis sí harta bheith tíine lastan a bhí sé stig in State Park. Ach an duine seo, lean sé aige, I just am divorced. So bhís like, a California, éiteach, Christ, tá sé seo dal fór. Cheap sé grós fós in role a kind Elizabethan English leis. Agus mar gur duine bíasacha, lean sé aige, a kind lumsa in Elizabethan English. I mean, Jesus, like... Cad é oscail súil, like... Tá scil amháine leis chuiste. Anyway, tá tána dul ar stréach. Bhí hanig kind of fosmór, anna chud is na daoine san áite éileogaíod ag na bráthir Chríostaí. Agus, yeah. I mean, tá mé déanamh Green dóibh ach, you know, bhí anna ag súlacht tán in áiríre sin ansáis. Ach anyway, bhí an chief a bhí sa Celtcamp, dúirt sé tá sagart ar an sean dul a tacóin a fisrú a bhíoteach an asbog atá aige tacht chun affran a ledan ar an sean dul a rá sa Celtcamp. So bhíidir cain féin ledan a dul am idir os na bráthir Chríostaí, agus go bhíidir tíos freistal ar an asbog, agus chnoch an sagart se agus an seanna rud leis an pam an nád, agus sú ten síos go dtí an talamh. Hánig sé níor hen sé chúmsa, so bhí sé sin áraid, bhí go breith, bhí sé gobar lom níorbh, agus bhí sé sa gháil timpeall chun rudaí hochrú nuair a thagach an asbog. Hánig an asbog bhís gnáthach ní chuas ar nafran chuig an ceilt chief ann agus chuoinnig sé an ledan agus chéan sé freistal agus gachrad as bhí ar an na hásta leis, bhí mo ghuinead léast agus gachrad. Bhí fear eile go rósa fannacht leis agus chóirí sé go mórlam, bhí sé mar an chief druid of the California Druidic Circle. Pediatrician a bethe as anna chud rudaí. Bhí anna chud, bhí sé an mud wrestler, pediatrician, missionary in Puerto Rico, fear lách a thug airad am na ríide. Cuinnum go dó chu sé bhíaraisteach an gróm lámhainnas dúirt sé, don't be hungry in my house, that's the fridge. Sin é mar a bhíonn siad am, anna lách, in fairness. Ach, bhí sa mag a fés, bhí sa rá, chnocht caint leis an asbog, sir, stochan éileach an job céanar siúla go merta go bh lorg na pinginí chun an rud ich mead sa túl, tá sé bhín nóíocht le na chéile, so. Scuil sé leis sin, hánig sé chum, táman na dhéasan, chua sé ar an go dtí Los Angeles police nor a dégin. Do you have a record of bishop something or other of the something Christian church in San Francisco or in Los Angeles? No, chuirdig sé gach faointe. Ní raibh bhí mo ghuinead líasta suas. Tachaisteach mar sin California. Anyway, so, yeah, fiach sin. One shot nach sin. Yeah. So, písa beagas tócha mar eol ar bheith teistil le Meitheal Mara agus leis a glár. Well, an rud is táchtaí dósa gur thug sé chans dom bóla le daoine gur bhreail an bóla leo. Agus bhí sa chaint níos lóhain san sin é an rud balúach for dósa, díad fara ar chléile chun fiochantar, go raibh an córas ar fad, fiú an telefís agus camera crew agus gachrod, gur bhí sé sin sa dara áit, gur bé an rud is táchtaí bhfuil dósa rénas, ná bóla leis na daoine san agus áma bheithe gom leo agus mar sin de. Agus ceangail cearta dhéanamh leo, so bhuiine san na hása bheas bheithe gháil timpeall. Is tócha smaoiníim ar an duine agus an slí gur bhair daoine agus an slí gur bheitchaíos nóair a bhíos óg
aber go mór mhór Mhúscraí timp na háite se. An slí go bhreathadar ar a chéile agus an sábháilteocht a bhain leis agus bhí do bocht ní réon doubt fé sin. So, I mo hiiscint bhair daoine ar an gcumas seo tríd na cceantar fad agus ní hé ach go fíorthaonaí gur féidir ling marachtaint éanarach. Agus an slí go neirim sé tá méad an nómh mar gur rí agus bán rian gach fear agus ben go mór mhór sa cultúr na bhuiile méid. Beidir go rud maithe, nílas gom stoch go rud maithe. Ahrú anna hapaig in tréimhse anna gharid aber. Agus derimse go bhfuil sé oning as caithfidh go bhfuil an seanna slíomhethe bhreathar ar a géile go bhfuil gá mór a going leis sin agus go bhfuil sé i nascann beidir in nómh. So bhís go pointáir bhís a lorg daoine go raibh an ceangail sin sa có fós ar a ggósta nó ó hebh ís beidir nó a dhéigean mar sin. Díobh a bheith tuairimíocht go deo ach sin sais rud so chun é seo éiscint sa látá nuamháin cantar súla bheitthe go chun cábhfuil sé inis an slí seo agus tá sé annas tócha agus tá so sin rud gur credim fós credim go pointáir bhfuil míad ar stré sin é go lóm díreach é. Ní hé an rud ní hé an cúis mór chusadíing ní rud rómhór ach an ceangail a daoine stocha sin an rud táchtaí go meach sé sin go láid ar eitaring agus cruachnáile. Is tó gur cruachnáile sin tá preaching dóint ach se so ar maithe.